As we end this day today, we want to give honor and praise to God for using all the servants that led us today in this Good Friday when we are under lockdown. We give honor and praise to God, for God is still God. We thank you for those who have been used by God to spread his message this afternoon. And it is time for us to come before God in prayer. Arabeleng masithandaze. Thixo namandla onke, siyakuthandaza ukuba usikhangele ngofefe nalusapho wathi uYesu Kristu inkosi yethu, ngenxa yalo wavuma akanikela ukuba abulawe ngabantu abakhohlakeleyo. Wavuma nokufela emnqamlezweni, kwanguye ohlele lawula ngobukumkani kunye nawe noMoya Ingcwele, emnye uThixo ngonaphakade. Ngoba nguThixo namandla ongunaphakade, ophethe mhlawumbi urhamente yakho ngumoya wakho ingcwele, uyingcwalisa. Yiva ukubongoza nokuthandaza kwethu phambi kwakho ngenxa yeentlobo zonke zabantu abaserhamentini yakho engcwele, ukuze bonke abalunge kuye babe nokukhonza njengoko obezele kuko, bakukhonze ngenyaniso nangobungcwele. Siyakuthandaza ngaye uYesu Kristu inkosi nomsindisi wethu. Thixo netarhu obadaleleyo bonke abantu, ongayithiyo nanye into idelileyo, ongathandiyo ukufa komntu ongumoni, othanda ukuba aguquke adle ubomi. Yiba netarhu phezu kwabo bonke abangakholwa ivangeli kaKristu, ususe kubo bonke ubutyhakala nobulukhuni bentliziyo nokudela izwi lakho. Uze uthi inkosi edumileyo bagodusele emhlambeni wakho, basindiswe ndawonye noSirayeli, babe ngabesibaya esinye, babe nomalusi omnye ngayo Yesu Kristu inkosi yethu, ohlahlawule lawulo ngobukhosi kunye nawe ngoko nakude bengunaphakade. Ekugqibeleni inkosi, kuzonke ezi zinto rina tlhompho le tlhomo go wena. Re leboga bana ba gago Modimo wa rona, ba ile ba go sebeletsa ka nako ena. Lebogela the vision Modimo wa rona o e beileng mo baneng ba gago, gore pasika ena Modimo se ka re feta fela, empa Modimo re tle re fumane mohau wa hao hallang. E le ruri ke wena mong wa tsela Modimo wa rona. Re lebogela gore swela sefapanong, re lebogela lerato la hao, re lebogela tso tsotlhe re fileng tsona. Tlhonolofatsa malapa a Modimo, batho ba kulang ba kwa dipetlele. Tlhonolofatsa Modimo wa rona bao ba tlhokang tshwaro. Tlhonolofatsa bo Modimo bao ba tlhokang lerato. Ka mantswe re a utlwileng ka letsatsi la gompieno, gore wena o neetse mmago ko go Johane, le Johane wa re a tlhokomele mmagwe. Modimo wa rona, re lebogela tsotlhe tse di tswang ko go wena. Sikelela nkosi uthamsanqelesi, nkosi, nkosi, izwi lakho lihambe nkosi ngendlela efanelekileyo, nkosi, nkosi, abantwana bakho xa belishumayela liviwe. Ekugqibeleni nkosi, zonke ezi zinto sithi nkosi ufefele inkosi yethu Yesu Kristu, ngathi xuyisebula ncumesi nathi sonke nakude kube ngunaphakade. Amen.